Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop the real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up the video, share out the video, subscribe to my channel, mi people. And if you're new to my channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed good day to you, my wisdom warriors. Wagwan, wagwan. I hope everybody is doing fine. Anyway, my wisdom warriors, inna di day yah, no sign of a 10-year-old girl weh wash away at beach 2 weeks ago. Although the remains of 10-year-old Neasha Hinds have not been recovered, her mother, Marie Beckford, is convinced that the child who was washed away while swimming at Sugarman Beach in St. Catherine nearly 2 weeks ago has died. On July 5th, 2 days after the passage of Hurricane Beryl, the mother agreed to send her four daughters to buy food with a neighbor, 20-year-old Byron Lee, otherwise called Chris. Unu a hear dem something yah now, my wisdom warriors? Unu a hear these things? 2 days after the passage of Hurricane Beryl, the mother agreed to send her four daughters to buy food with a neighbor. Lord Jesus. Yuh see, sometime when unu see these type a things happen, these type a things weh a happen like Beryl come, unu pickney nuh fi come outta unu sight. Unu pickney nuh fi leave unu sight. Eh? Yuh can imagine? Yuh can imagine? She send her four daughters wid a neighbor fi go buy food. And what happen? What happen? Her 10-year-old girl wash away at the beach. Her 10-year-old pickney wash away just because she send her pickney fi go buy food wid neighbor. Might as well the pickney dem did stay a yard. When yuh see these type a things happen, hurricane, serious things happen, unu pickney nuh fi lef unu sight. No, sir. 2 days, remember, yuh know, and there was also flash floods. Remember, yuh know, my wisdom warriors, remember seh the government did a come out and seh there's flash floods. So I don't understand. Yuh see, a lot of people don't understand these things. A lot of parents nuh understand about hurricane. And I believe the government fi explain more pon that, about the hurricane situation. Because remember, after a hurricane, it is always flash floods. After hurricane. So unu pickney nuh fi lef unu sight. Unu parents, nuff a unu don't listen. Nuff a unu nuh listen. Yuh have yuh four pickney dem now, and yuh send the whole a yuh four pickney dem gone. Yuh know what? Mi can't bother wid unu. Seriously, mi really can't be bothered. My wisdom warriors, this is the reason why she's going through this pain and heartache right now. This is why she's going through pain and heartache right now. Yuh understand? Because remember, after a hurricane, there always come a storm. After a hurricane, there always come a storm. This is why the government did a warn unu. Seh there is flash flood. Yuh understand? But unu nuh tek things serious. And when unu nuh tek things serious, this is the consequences. Seriously, unu know mi already, my wisdom warriors. Mi just a drop it. Yuh understand? Mi really feel sorry fi the mother, mi a tell unu. I really do. Mi feel her pain. But the truth is just the truth. Sometimes dem nuh listen. Sometimes dem really don't listen. Not only she, a lot of parents mi a talk about. Sometimes dem nuh listen. I just want to say, I hope dem find this 10-year-old. I hope dem really find her. Yuh understand? And may God bring peace to the mom. Anyway, my wisdom warriors, well, mi buck up this inna the article. Man impersonating JPS worker arrested in Westmoreland. Unu a hear these things now? My wisdom warriors, it come out inna the article seh, the police in Westmoreland are reporting the arrest of a man involved in the alleged impersonation of a Jamaica Public Service, JPS worker. Reports are that the individual in question, who is neither a JPS worker nor contractor, was brought in for soliciting payment from residents and promising to have their electricity reconnected. All right, come mi tell unu something. I speak with a lot of people, and lot a the man dem weh come round, let mi tell unu, because mi realize seh a get JPS waan get demself outta this. Nuh get mi wrong, yuh know, my wisdom warriors. Mi nah seh yuh nah go have people weh going round impersonating. Yuh understand? Nuh get mi wrong. However, a lot of these JPS that is going around and charging di resident dem, di resident dem know dem and know seh a JPS dem work. But when mi realize now wah happen, dem nuh waan admit to nothing. This is why yuh see dem. Mi nah, listen to mi, my wisdom warriors. Mi nah seh yuh nuh have people out there weh wi impersonate people. Nuh get mi wrong. Mi nah seh dat. But guess what? Lot a dem people yah weh a do di impersonating, maybe one time ago dem used to work wid JPS, because how dem know how fi do JPS work? Yuh understand wah mi a try show unu? Anyway, yeah? Anyway, it has come to my attention that a lot of these JPS workers that are charging di residents, dem work a JPS fi true, because di resident dem know dem. Yeah? Di resident dem know dem, dem see dem all di time. Yeah? So mek mi just put dat out there. On di other hand, inna di article, dem a seh man impersonating. And let mi tell unu, a nuh one person is doing this. A whole heap a communities, a whole heap a communities inna Westmoreland, dem a go round and a do this too. So it's not only just one man. Maybe dem only catch one weh dem seh a impersonate. Yeah, but to how mi see it right now, mi realize seh a distance JPS waan distance demself. A dat mi seh, my wisdom warriors. But dem haffi know. Di people dem haffi know, yuh know. Mi tell unu already. Mi tell unu already, when people come round a charge unu money, don't pay jack shit, because dem already a get pay already. Don't pay dem no money. Don't pay dem no money. Yuh understand? Do without di light until di light come back. Go and report dem backside. Dem yah something yah nuh right, man. Dem yah something yah is not right. My wisdom warriors, the Ministry of Education and Youth will be employing various teacher retention strategies for the 2024 to 2025 academic year, which begins in September. Acting Chief Education Officer Terrian Thomas-Gayle advised that the teachers are being sought from various countries. So right now, the Minister of Education is recruiting foreign teachers for new academic year. Unu see what is going on? Everything foreign. Everything foreign. And when dem done, dem turn round and cuss foreign people. Eh? Everything foreign. Everything foreign. Why? Mek mi ask unu a question. Wah happen to di people dem inna Jamaica? Wah happen to di teachers dem? Why unu nuh pay di teachers? Yuh see unu? Yuh see unu? A better seh unu haffi go pay dem yah people yah more money. Yuh know seh unu a wicked? Di teacher dem a bawl out fi more money. Hey, Jamaica wicked, yuh know, my wisdom warriors. Imagine di teacher dem nah get di pay weh dem supposed to get. Imagine, and dem people yah rather go and recruit, go and get foreign teachers than pay dem own teachers, than train dem own teachers. Come on. Dis a government, a chaka chaka government, yuh know. Unu think a joke mi a mek. A chaka chaka government. My wisdom warriors. How di teacher dem a cuss and dem a quarrel, dem nah get enough pay. Dem even other day dem a reach out to Nigel Clarke. Memba mi come talk bout it? Dem a reach out to Nigel Clarke and Nigel Clarke a tell dem seh, "Hold on, hold on, hold on." See it yah now? See wah happen yah now? Dem a go get, dem nuh business wid unu. Let mi tell all di teachers inna Jamaica, let mi tell unu something. Nigel Clarke nuh business wid unu. Because Nigel Clarke, dem prefer go pay foreign teachers than pay unu. But yuh see, when it come to dem though, dem raise fi dem pay to 300%. Tell yuh bout dem. Mi tell yuh bout dem. I wonder if Jamaican people are looking to these things. Mi tell yuh bout dis a government yah. If a nuh money making ting, dem nuh deh pon it. Yuh see, like how Daryl Vaz come out wid di bus? Memba seh yuh haffi pay pon bus. Money making ting. When it come to, notice fi dem ting, pay private public partnership. Private partnership. If a nuh private public, a private partnership. When yuh hear private, wah come to unu mind? Money. So, Andrew nah do nothing fi Jamaican people. Mi see some people a run behind Andrew. Andrew nah do nothing fi Jamaican people, weh Jamaican people can benefit. Everything a money, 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 money. It's a damn joke, man. Dis man need fi just lift up. Dis man is a waste of time because, let mi tell unu something. Wi haffi blame Andrew. Nothing. There's nothing no ministers can do weh Andrew Holness nuh approve of dat. Let mi tell unu. No ministers inna him cabinet can do nothing without Andrew Holness approve it. So mi want unu Jamaican fi have some understanding and listen why wi haffi cuss out Andrew Holness Clarke. Because a whole heap a offices is running from Prime Minister office, if unu never know dat. Yuh understand mi? I think it's about 21. I'm not really sure. But a whole heap a people a work from Andrew Holness office. Whole heap a tings unu see. So, mi want unu just look into things, Jamaica. Look into things. There is like, there's no future for our people. Yuh a go go, yuh a go go a foreign fi go employ teachers. And while wi teachers a bawl fi more pay, and unu promise dem and all, now unu cyaan pay dem, but yet unu a get in new teachers, teachers from foreign fi go pay dem. It just nuh mek no sense. It really nuh mek no sense. Anyway, my wisdom warriors, I have a piece a atta claps fi drop pon unu. But I want unu fi like and share first. Mi a wait pon unu, like and share, because dis ya is a atta claps, yuh know. When mi tell unu seh dis is a atta claps, it pass bangarang, yuh know. Gone straight to atta claps, my wisdom warriors. Hey, hey. Lord Jesus, mi nuh know if unu know Dr. Jermaine, but one piece a passa passa. Unu a go hear unu minister Nigel Clarke a talk and a gwaan soft. Wait, Lord Jesus, my wisdom warriors. Lord God, unu just like and share deh. Like and share, because dis a too hot. Like and share. Mi want unu get mi to 30K, my wisdom warriors. Mi want unu get mi to 30K, cause mi out here a drop di atta claps dem. Maybe a nuh every single day mi drop di atta claps, but majority a di time, mi drop di atta claps dem. So, unu subscribe now. If unu new to di channel, guys, unu subscribe. If a long time unu a watch, mi know seh after dis, all unu subscribe, a go subscribe. So mi still a wait. Because mi a drop dis, so mi still a wait. Cause dis a too hot, yuh know. Dis a too hot. Unu ready? Unu subscribe already? Mek mi look. Unu subscribe? Okay, alright. Tek in dis. Mi want unu listen good, yuh know. Listen good to di way how Nigel Clarke a answer. Yes, sir. Unu listen. Hey, hey. Tell him I cursed him out and I told him some colorful Jamaican words and told him to get the off the phone. So after that had took place, this is what transpired. Dr. Clarke, why you calling up my phone? Sir, sir. You have crossed the line, Dr. Clarke, and you think I'm stupid. Let me, okay, I will put it out to the public and make the public be a judge. I'm here speaking. No, no, sir. I put out an article, and you call me, tell me that the article is libel, and I'm explaining to you where it's factual and so on and so forth. We're going. Now you gone and you clicking and you doing your investigation, you summarize, you're asking, "Oh, are you the doctor? You're a pastor? You're at Universal Life Church? Can you go and video call and call?" Who you think you're talking to, Dr. Nigel Clarke? These things, you are a corrupted man. I know, as I said, I'm Jamaican. Inna the ghetto mi born and grow. Mi elevate myself and move out of the country. And I'm gonna blow, I'm gonna put this out for the public fi know. Everything that you've been talking about has been recorded. Let me just let you know that. And it will be out. You're rude, and it just prove how nasty and corrupt. Why the hell you need to see me on a video call? Why the hell is it important to know if I have a church? So you can send out your goon. Mi know who you is. I know who Dr. Horace Chang is. I know who Andrew Holness is. Ask Patrick Bailey who is Dr. Jermaine Gordon. I'm a very close friend of Patrick Bailey. My wisdom warriors, Lord Jesus. Lord Jesus, unu gwaan go tek a cup a tea deh or something. Unu go get something and drink. Sip pon something deh. Even if a glass a water, sip pon something, cause mi a tell unu seh it is about to go down. Hear more. And I will putting out the article, this recording. So don't think I'm scared. So send your goons. You're rude. Sir. Have yourself a good night, sir. No, sir. Sir. Sir? I'm here. Sir. Hello? Yes, I'm here. Hello? Hold up, sir. You seem to be convinced of a particular point of view. I'm simply having a conversation with you. As I said, I know what politics give. No, all right, sir. Look, I know what politics give. I know the corruption. Okay, sir. I know the, I am a open, let me tell you who is Dr. Jermaine Gordon, a open gay person. Yes, who know all of your secret, who know every single one of you who mingle on that side of the fence and hypocritical in the party. I will blow you out. Go ask Patrick Bailey who you're speaking with. Go and ask Patrick Bailey who you're speaking with. Go and ask Cliff Hughes who you're speaking with. I've been to the up in Cliff Hughes house with the big parties on the New Year's Eve and see everybody who is there at the gay party dem. Unu just a set a hypocrite and corruption. Not that I'm leading to say, I'm all for saying Jamaica have its right to stand and say no homosexual law is okay with it. My wisdom warriors, unu hear the atta claps? Let me put out my disclaimer. Everything that is said in this video is not the views of Hot Off of the Press. Everything that I've mentioned in this video is not of the views of Hot Off of the Press. So let me put that out there. Anyway, my wisdom warriors, unu hear how big party keep allegedly up inna Cliff Hughes house that dem deh party. Lord Jesus, dem a something here. Listen, listen, a dem ya person ya, you know, Nigel Clarke and Andrew Holness. We out here. We out here, you know. The people dem out here, you know, a seh credible. Which part a Nigel Clarke credible? Hear him, hear weh him a seh to Dr. Jermaine. Sir, sir, him turn baby now. Him can't chat. Him can't chat, my wisdom warriors. So apparently, as unu hear weh him seh, apparently he went to the big party dem. You know, when dem a keep dem gay party and stuff like that, you know, he always, well, mi nuh know if they always invite him, but unu hear weh him seh he always go to the big party dem. Hey, Lord Jesus, no wonder why Andrew Holness go sign the Samoa Agreement. My wisdom warriors, no wonder unu never see smoke without fire. If unu waan hear the full story, unu run go over to Dr. Jermaine Gordon. Run go over deh. Him have atta claps after atta claps after atta claps. Over deh so unu a go get the full download. Unu can stay there. Mi a go put in link inna the comment section. So unu make sure seh unu run go over deh, you know. And when unu run go over deh, unu run come back and tell mi how it really go. My wisdom warriors, mi really haffi put it out. No, because this is why Andrew Holness run go sign Samoa Agreement. It is a reason. Unu hear weh him seh? Him know dem very well. Him know dem very well. And yuh can see seh Nigel Clarke nuh really waan nothing fi go out. But a just one likkle piece mi give unu, yuh know. The full thing is over Dr. Jermaine. Mi want unu run go over deh and go check it out. I want unu run go over there and check it out, my wisdom warriors, because dem a people yah a gwaan like dem a Mr. Goody Goody and Mr. Good Up Good Up and Mrs. Goody Goody, a gwaan like seh dem honorable, and when dem ready, dem a turn round and a cuss Mark Golding. These set of people, yuh know. These set of people, when dem ready, dem a paint a bad picture pon Mark Golding, including the media houses dem, dem know demself. Yeah? The whole a dem a gwaan like dem honorable. Nothing nuh honorable bout Andrew Holness and him administration. Nothing nuh honorable bout dem. Nothing nuh honorable. My wisdom warriors, mek mi play it back again deh. 'Cause this a, it too hot. Mi haffi rewind. Mi haffi pull up. Tell him I cursed him out and I told him some colorful Jamaican words and told him to get the off the phone. So after that had took place, this is what transpired. Dr. Clarke, why you calling up my phone? Sir, sir. You have crossed the line, Dr. Clarke, and you think I'm stupid. Let me, okay, I will put it out to the public and make the public be a judge. I'm here speaking. No, no, I put out an article, and you call me, tell me that the article is libel, and I'm explaining to you where it's factual and so on and so forth. We're going. Now you gone and you clicking and you doing your investigation, you summarize, you're asking, "Oh, are you the doctor? You're a pastor? You're at Universal Life Church? Can you go on video call and call?" Who you think you're talking to, Dr. Nigel Clarke? These things, you are a corrupted man. I know, as I said, I'm Jamaican. Inna the ghetto mi born and grow. Mi elevate myself and move out of the country. And I'm gonna blow, I'm gonna put this out for the public fi know. Everything that you've been talking about has been recorded. Let me just let you know that. And it will be out. You're rude and it just prove how nasty and corrupt. Why the hell you need to see me on a video call? Why the hell is it important to know if I have a church? So you can send out your goon. Mi know who you is. I know who Dr. Horace Chang is. I know who Andrew Holness is. Ask Patrick Bailey who is Dr. Jermaine Gordon. I'm a very close friend of Patrick Bailey. And I will put in out the article, this recording. So don't think I'm scared. So send your goons. You're rude. Sir. Have yourself a good night, sir. No, sir. Sir. Sir? I'm here. Sir. Hello? Yes, I'm here. Hello? Hold up, sir. You seem to be convinced of a particular point of view. I was simply having a conversation with you. As I said, I know what politics give. No, all right, sir. Look, I know what politics give. I know the corruption. Okay, sir. I know the. I am a open. Let me tell you who is Dr. Jermaine Gordon, a open gay person. Yes, who know all of your secret, who know every single one of you who mingle on that side of the fence and hypocritical in the party. I will blow you out. Go ask Patrick Bailey who you're speaking with. Go and ask Patrick Bailey who you're speaking with. Go and ask Cliff Hughes who you're speaking with. I've been to the up in Cliff Hughes house with the big parties on the New Year's Eve and see everybody who is there at the gay party dem. Unu just a set a hypocrite and corruption. Not that I'm leading to say, I'm all for saying Jamaica have its right to stand and say. My wisdom warriors, bwoy, mi leave it up all to unu. Unu just storm up the comment section. When mi tell unu seh fi storm it up, storm it up. And if unu waan hear the full story, run go over Dr. Jermaine Gordon. Over there unu a go get the bangarang, alright? Over there unu a go get the full story. Live in living colors, alright, my wisdom warriors? So unu tell mi weh unu really think about these people. Tell mi weh unu think about dem. Put unu honest opinion inna the comment section. Like up the video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome. Guys, run over to my TikTok and my IG page. Follow me. The link a go deh inna the comment section. Also, if you want to join the WhatsApp group, you can reach me on 876-236-9097. Remember to text yes if you want to join the WhatsApp group, and I will add you. All right? Blessings upon blessings. One love.